Assalamualaikum guys, selamat malam. Jumpa lagi bersama saya Yusuf Effendi ya. Di cerita domba, bagaimana kabarnya guys? Semoga kalian masih dalam keadaan yang baik ya guys. Oke guys, pada malam hari ini ya, ini dadakan sebenarnya. Jadi hari ini saya mau ngasih obat nih ke domba-domba. Ada salah satu domba ya yang mengalami batuk ya guys. Jadi saya akan ngobatin. Kira-kira obatnya apa dan bagaimana cara pengaplikasiannya. Langsung aja nih guys, ini dombanya udah ketemu ya. Ini karena susah banget nyari domba yang nggak ada penandanya gitu guys ya, susah banget. Jadi kita harus tunggu sampai ada yang batuk baru ketahuan gitu ya. Oke guys, ini udah ketemu ya yang batuk. Kita langsung aja nih kita eksekusi guys ya. Oke guys, jadi saya mau menunjukkan salah satu obat ya. Ini dia obatnya yang akan saya berikan ke domba kita yang sedang mengalami gejala batuk ya. Jadi kasihan, jadi saya langsung tindak cepat guys, gerak cepat buat langsung obatinnya. Namanya obatnya Fludoxin ya. Nah seperti ini. Oke, ini bisa buat sapi, bisa buat domba ya. Kalau domba takarannya ini setengah botol ya guys. Kalau sapi sekali minum 2 botol. Kalau domba itu cukup setengah aja. Yuk langsung aja nih guys. Untuk pengaplikasiannya saya menggunakan alat nih guys ya. Jadi saya punya alat. Ini alat buat cekok ya namanya. Buat gini guys, ke dombanya ya, ke mulutnya domba. Ya, langsung aja nih guys, kita buka dulu ya. Ini belum kebuka, barusan beli guys malam-malam ya, dadakan. Tapi ini susah banget ya. Oke udah seperti ini obatnya merah. Saya pernah pakai ini dulu waktu ngobatin sapi saya ya. Kita kocok dulu guys ya. Disitu kita ini ya, buka ya. Warnanya merah, baunya nggak enak banget ya, tapi insya Allah manjur guys ya. Kita ambil dulu ya separuh. Oke, ini seperti ini guys ya. Ini bukan diinjek ya atau disuntikan, tapi ini diberikan langsung atau oral ke mulutnya ya. Oke guys, ini udah ketemu dombanya. Langsung aja nih guys, kita eksekusi ya. Sebelumnya nanti kita akan tandai pakai ini karena belum ada ear tag-nya ya, atau penanda di kuping, di telinga ya. Langsung aja nih guys, ketemu ya. Ini langsung aja nih guys, kita obatin ya. Caranya cukup mudah, kita kasih seperti ini aja. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit-dikit aja. Terus habis itu kita tandain guys ya. Nah itu satu, karena yang ketemu baru satu guys. Besok kalau ketemu lagi kita lakukan pengobatan. Ini baunya nggak enak banget, tapi semoga manjur ya. Oke guys, jadi gitu cara pengobatan dan obatnya seperti itu ya. Semoga bisa bermanfaat buat teman-teman, khususnya peternak yang mengalami kasus serupa yang seperti yang saya alami. Oke guys, gitu aja ya. Seperti biasa buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu, like-nya jika kalian suka video ini, dan jangan lupa share jika kalian mendapatkan manfaat dari video ini. Oke guys, gitu aja, saya akhiri. Assalamualaikum, bye bye. Oke guys, istirahat dulu sambil kita monitor ya. Besok kalau ada yang ketemu lagi kasus batuk ya, kita kasih lagi. Itu untuk pemberian pertama. Pemberian kedua mungkin itu tadi kan masih sisa setengah ya, ini masih sisa setengah, jadi nanti kita berikan besok pagi ya. Oke, gitu aja guys, bye bye. Ini dia guys dombanya tadi ya. Ini agresif sekali nih karena dia jantan sendiri guys, tuh ya. Dan ada yang betina, saya kemarin sempat nemu satu yang betina yang batuk, cuman ini belum ketemu guys karena sama semua nih ya, kepalanya sama, warnanya sama, jadi susah gitu kalau nggak ada ear tag-nya ya. Ini biarin besok kita coba monitor lagi ya.
Oke guys, pada makan ya, yang laki ya atau yang jantan. Ini ada yang bunting nih guys, di sini yang bunting ya. Ini selalu main ke, atau lebih tepatnya itu dia cari perhatian gitu guys ya, ke yang betinanya ya. Oke, yang bunting ini bunting 3 bulanan guys. 2 bulan lagi udah siap untuk beranak ya, semoga sehat. Nah itu batuk ya guys. Nah itu batuk ya. Nah itu batuknya seperti itu ya. Nah itu batuk, semoga besok cepat meresap obatnya ya. Oke guys, gitu aja ya. Bye bye. Biar makan ya, biar cepat sehat. Kita kasih makan hijauan aja ya, nggak usah pakai sentratan ya kalau untuk kasus yang parah seperti itu ya. Oke guys, mantap.